Былырыын президент Егор Борисов Ил Түмэҥҥэ оҥорбут туһаайытыгар олоҕуран социальнай контракт быһыытынан уон уонна онтон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ аҕыс сабыс-саҥа микроавтобус күлүүһэ туттарыллыбыта. Быйылгы дьыл уларыйыылара эмиэ элбэх оҕолоох уонна кыаммат дьиэ кэргэҥҥэ туһаайылыннылар. Ол курдук үүммүт сылга үс уонна онтон элбэх оҕоломмут ыал ый аайы эбэтэр биирдэ ууран социальнай көмөнү туһаныан сөп. Ол эрэн манна кэккэ ирдэбиллэр бааллар. Сокуоннай саастарын сиппит дьиэ иһинээҕи чилиэннэр сөбүлэһэр буоллахтарына диэн, ол чилиэнигэр аны индивидуальный предприниматель бу кэмҥэ суох буоллаҕына диэн, эбэтэр ол холобур дьиэ кэргэҥҥэ сорох оҕолоро индивидуальное предпринимательство нөҥүө эмиэ бэйэлэрин дьыалаларын тэриниигэ ити улахан эмиэ хаччы биэрэллэр дии. Ол хаччыны ылбатах буоллаҕына диэн ити икки пууннаах. Республика үрдүнэн социальнай контракт диэн кыаммыт ыалга көмөлөһөр программа эксперимент быһыытынан үс улууска Намҥа, Үөһээ Бүлүүгэ уонна Өлөөҥҥө 2011 сыллаахха киирбитэ. Онтон бу хайысха табыгастаах өрүтэ биллэн, 2012 сылга республикаҕа барытыгар быйыл бүтүн дойду үрдүнэн киириэҕэ. Намҥа программа иитинэн дьиэ кэргэн үлэлээх буолуутугар эбии харчы көрүллүбүтэ. Бу түмүгэр маҕаһыын арыммыт, пилораманы, кэтэх хаһаайыстыбаны үлэлэппит ыаллар бааллар. Биэс ыалга көрүлүннэ бу социальный контракт диэн өҥө. Онон сибээстээн бу Нам улууһун үрдүнэн биһиги биэс тэрилтэ тэрилиннэ. Индивидуальный предприниматель быһыытынан кинилэр тэрилиннэр бу бэйэлэрин семьяларын иитэллэригэр уонна доходтаах буолалларыгар диэн араһана хайысхаларынан тэриннэр. Көмөлөспүт дьонум бары реализация гыннылар диэн этиэххэ Ийэ хапытаала быйыл эмиэ үрдээтэ. Бу иннинэ 106 тыһыынчаҕа тэҥнэһэр эбит буоллаҕына, бу сырыыга 112 аҥаар тыһыынчанан быһылынна. Ый аайы көрүллэр пособие алта ыла икки бырыһыанынан үрдээтэ. Оҕо оскуолаҕа кэтэр таҥаһын ылыыга 2 006 мөһөөх 30 солкуобай көрүллүөҕэ. Отутугар да саастаах эдэр ыалга маҥнайгы оҕо төрөөтөҕүнэ бэриллэр харчы 5 тыһыынча 2 мөһөөх 6 уоҥҥа тэҥнэстэ. Мантан да атын көмө государствоттан оҥоһулла турар. Сылтан сыл ити көрүҥнэр элбээн иһэллэр. Холобур буолан билигин эмиэ социальный контракт олоҕуран бу социальная политика департамена эмиэ туспа 5 миллионнаах суммаҕа эмиэ социальный контракт олоҕуран докумуон ылынар ылыллыахтаах. Ол докумуон ылылыннаҕына аҥардас элбэх оҕолоохтор буолбакка, холобур кыра дохуоттаах, холобур икки да оҕолоох, биир да оҕолоох ыаллар ити вопроска эмиэ тиксиэхтэрин сөп. Биир сыл иһигэр уонна оҕо үс сааһыгар дылы биирдэ бэриллэр көмө харчы кээмэйэ республика бырабыыталыстыбата оҕоҕо анаабыт олох таһымын алын кээмэйиттэн тутултанар. Маннык хабааннаах үлэ бүтүн дойду үрдүнэн демографическай политика тупсуутугар ананар. Нюргана Егорова, Николай Небутов, Александр Колмогоров, Юрий Христофоров, Саха телевидениета, Нам, Дьокуускай.